Aprendamos juntos. Hola amiguitos, hoy aprenderemos 10 nombres de animales y sus respectivos sonidos. Número 1. Una vaca. ¿Cómo le hace la vaca? Número 2. Un gato. ¿Cómo le hace el gato? Número 3. Un perro. ¿Cómo le hace el perro? Número 4. Un gallo. ¿Cómo le hace el gallo? Número 5. Un cerdito. ¿Cómo le hace el cerdito? Número 6. Un pato. ¿Cómo le hace el pato? Número 7. Un caballo. ¿Cómo le hace el caballo? Número 8. Una oveja. ¿Cómo le hace la oveja? Número 9. Un pavo. ¿Cómo le hace el pavo? Número 10. Una gallina. ¿Cómo le hace la gallina? Si te gustó este video, suscríbete y dale like y no olvides activar la campanita. Para más videos educativos, aprendamos juntos.